Шупашкарта нумай енлӗ пулӑшу паракан тепӗр центр уҫӑлӗ. Вӑл хулан ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнче пулӗ. Ҫав тӑрӑхра пурӑнакансем пӗр чӳрече мелӗпе муниципалитет халӑх пулӑшӑвӗсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Паян патшалӑх органӗсем халӑха паракан пулӑшӑва икӗ ҫултан ҫакӑн йышши центрсем йӗркелесе пырӗҫ. Халӗ 100 тӗрлӗ пулӑшу параҫҫӗ кунта. Вӗсен ӗҫ-хӗлӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кунта вӑрман лаптӑкӗсене туянмашкӑн хут илнинчен пуҫласа эрех сутмалли лицензи таран тӗрлӗ килӗшӳсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Нумай функциллӗ центрӑн операторӗсем республикӑра чи ӑслисем шутланаҫҫӗ. Пур ыйтӑва та тӗрӗс хурав тупма пултараҫҫӗ. Кашни чӳречере ятарлӑ ыйтупа ӗҫлекен специалист пур. 3 ҫул хушшинче кунта 500 000 ытла ҫын пулӑшу илме килнӗ. Ҫынсем ытларах вӗсене каймашкӑн паспорт тума пыраҫҫӗ, унсӑр пуҫне ача садне каймалли черете тӑраҫҫӗ, куҫман пурлӑха туянмалли хутсене ҫыраҫҫӗ тата ытти те. Нумай пулмасть кӑна электронлӑ карттӑсене туянас текенсем заявленисем ҫыра пуҫланӑ. Нумай функциллӗ центрта ҫынсем нихӑҫан та вӑрӑм черетре тӑмаҫҫӗ. 15 минутран ытла вӑхӑт иртмест. Мӗншӗн тесен кунта ятарлӑ электронлӑ черет йӗркеленӗ. Кӗҫех кунта тата ултӑ пулӑшу чӳречи уҫӑлать. Ку вара пуҫламӑш кӑна. Вӑхӑт иртсен нумай функциллӗ центрсем республикӑри кашни кӗтесре пулӗҫ. 2 ҫултан Шупашкарта 95 пулӑшу чӳречи пулӗ. Вӗсене библиотекӑсенче тата почта уйрӑмӗсенче вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.